Well, let me first give you some good news. And the good news is that Thailand still has wild tigers. Thailand has more wild tigers than any of the neighboring countries here in the region of Southeast Asia. So this is what I want to talk about today, is wild tigers and wild tiger conservation in Thailand. สำหรับเรื่องแรกก็คือยังเป็นข่าวดีอยู่มากที่ในประเทศไทยยังมีเสือป่าอยู่จริงๆที่ไม่ได้เป็นเฉพาะแค่เพาะเลี้ยงนะคะถ้าเปรียบเทียบกับในประเทศใน Southeast Asia ถือว่าเรามีเสือเนี่ยมากกว่าประเทศอื่นๆนะคะ Let me first give you an overview of the status of tigers in the world. อันนี้เดี๋ยวจะโชว์เป็นแผนภาพของเสือที่มีค่ะ As I look at this slide, I realized that when I was the age of many of the students here in the room today, when I was in university in the 1970s, there were probably 35 to 40,000 tigers in the world. So in my lifetime, or at least a good part of my lifetime, the number has gone from nearly 40,000 to fewer than 4,000 today. หากเปรียบเทียบในปี 1970 จนถึงทุกวันนี้สัตว์ป่าได้ลดลงอย่างมากจนน่าใจหายตอนแรกมันจะมีอยู่ที่ประมาณ 35,000 ตัวแต่ตอนนี้มันเหลืออยู่แค่ประมาณ 3,200 ตัวถือว่าลดลงเกือบกับ10 เท่าเลยนะคะ But after that very, very steep decline, the good news is that in 2010, 6 years ago, really the whole world united to try and develop a plan to save wild tigers. Some of you may recall that there was an important meeting held in Russia in 2010 to develop a plan to save tigers in the wild. แต่ตั้งแต่ปี 2010 เป็นต้นมาเราก็ได้มีแผนที่ค่อนข้างเคร่งครัดมากขึ้นในการที่จะพยายามที่จะอนุรักษ์เสือให้มีเสือคงอยู่ต่อไปค่ะ So for the first time in perhaps a century, the number of tigers has begun to slowly increase in the world. และแน่นอนค่ะว่าตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเสือก็ได้มีการเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ These are the best estimates we have of the number of tigers in the world as of April 2016. And you can see here the global total now is estimated to be about 3,890 tigers. These numbers again are estimates, they're not exact figures. For Thailand, the estimate based on an IUCN study in 2015 is 189 tigers. That sounds like an exact figure. It is not. It is an estimate. And frankly, it's probably on the high side. But the important point here is that Thailand still does have at least more than 100, maybe 150 tigers. And Thailand has enough tigers and enough habitat, enough protected areas that Thailand can have a viable tiger population. Yeah, it's quite long, but it's alright. ตั้งในปี 2015 ตามที่ IUCN ได้สักครู่นะคะภาษาไทยด้วยค่ะโอเคได้มีการสำรวจและมีการบันทึกในปี 2015 ของ IUCN มีอยู่ประมาณ 189 ตัว แต่ว่าหากเป็นจำนวนที่แน่นอนจริงๆจะมีอยู่ที่ประมาณ 150 ตัว แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามเราเนี่ยยังถือว่ามีพื้นที่ป่ามีhabitat ที่อยู่อาศัยค่ะสรุปก็คือพื้นที่อาหารทุกอย่างเนี่ยอุดมสมบูรณ์พอแก่การเจริญพันธุ์ของเขาในธรรมชาติและเพื่อที่จะเพิ่มจำนวนต่อไปได้เรื่อยๆค่ะ If you look at this table, if you look carefully at Thailand's neighbors, you will see that Cambodia now has no tigers. Laos has essentially no tigers. Vietnam also tigers are gone.
we know that tiger numbers are declining rapidly in Myanmar. So again, Thailand is the best hope for tigers in Southeast Asia. แน่นอนค่ะในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ดูแล้วประเทศไทยน่าจะเป็นประเทศที่มีจำนวนเสือมากที่สุดเนื่องจากว่ากัมพูชาลาวเวียดนามและพม่าไม่มีหลงเหลือแล้วอาจจะมีนิดหน่อยในพม่าค่ะแต่นอกจากนั้นก็คือไม่มีเสืออยู่อีกแล้วนะคะ This again summarizes this information. This map and these numbers show you where most of the tigers are found in the world. And you will see that well over 50% of the world's tigers, estimated to be about 2,200, are found in India. จากแผนภาพที่จะเห็นว่ามีมากกว่า 2,000 ตัวที่พบเจอเนี่ยอยู่ในประเทศอินเดียทั้งหมดมันมี 3,890 ตัวแต่มากกว่า 2,226 ตัวเนี่ยอยู่แค่เฉพาะในประเทศอินเดียนะคะ So we have good reason to believe that tiger numbers are slowly increasing in India and Nepal, Bhutan. There's evidence that tigers are now increasing in Russia, and we estimate now there are over 400 tigers in Russia. และจากแผนภาพอีกเช่นกันจะเห็นว่ามีมากกว่าประมาณ 433 ตัวที่มีอยู่ในรัสเซียถือว่าเป็นจำนวนที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นเช่นกันค่ะ The area where tigers really are not doing well is in Southeast Asia, with the exception of Thailand, where again we have reason to believe that Thailand can maintain a viable population. และแน่นอนค่ะว่าจะต้องเป็นประเทศไทยอีกเช่นกันที่จะสามารถทำให้เสืออยู่รอดต่อไปได้ Let's talk about why it's important to save wild tigers. ทีนี้เราจะมาถึงคำถามที่ว่าทำไมถึงสำคัญที่เราจะต้องอนุรักษ์เสือให้คงอยู่กับป่าไว้นะคะ First of all, tigers, as the largest carnivores in the ecosystem, play a very, very important role in regulating the population of prey and other functions in that ecosystem. Can you repeat that one more time? I lost my mind. Yes, I'm sorry. We're talking about reasons why tigers are important, why the conservation of wild tigers is important. ค่ะว่าทำไมเสือถึงสำคัญกับระบบนิเวศนะคะ And tigers are the largest carnivores in the forest ecosystems of Southeast Asia. ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เสือถือว่าเป็นสัตว์กินเนื้อที่มีความสำคัญสูงสุดในห่วงโซ่อาหาร So tigers play an important role because they control and regulate the population of other species. และแน่นอนค่ะว่าเขาก็จะเป็นคนควบคุมจำนวนของสัตว์อื่นๆที่ต่อจากห่วงโซ่อาหารอีกเช่นกัน Another reason is that a forest, a habitat that can support tigers is big enough and healthy enough to support virtually every other species found in the forests of Thailand. และในป่าในประเทศไทยรวมถึงในประเทศไทยในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ถือว่าเหมาะสมแล้วก็มีอาหารที่อุดมสมบูรณ์เพียงพอที่จะให้เสือแพร่พันธุ์และขยายพันธุ์ต่อไปค่ะ If you look at this picture, which is taken in Mae National Park in the northwest part of Thailand, you can see this is a very healthy forest, and this forest provides many benefits. It regulates the supply of water, it supplies clean air, supplies oxygen, it stores carbon dioxide, so it has important functions in preventing climate change as well. ภาพที่เห็นอยู่ข้างหน้าเป็นอุทยานป่าแม่วงนะคะจะเห็นได้ว่าป่ามีความอุดมสมบูรณ์มีอากาศที่ดีคือทุกอย่างเหมาะและเพียงพอสำหรับการขยายพันธุ์สัตว์ป่าค่ะ And also tigers have an important, I think, cultural and spiritual aspect. Tigers are an important part of the culture of virtually every Southeast Asian country where tigers have been found. So they have
important cultural aspects as well. ค่ะสำหรับเกี่ยวกับ cultural หรือเกี่ยวกับวัฒนธรรมเสือเองก็มีความเชื่อมโยงแล้วก็โยงใยในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ So let's talk about the threats to tigers. Why have tigers been disappearing from the forests around the world and the forests of Thailand? แน่นอนค่ะมาถึงคำถามสำคัญที่ว่าแล้วทำไมเสือถึงมีการค้าเพิ่มขึ้นและทำไมจำนวนเสือถึงลดลงนะคะ Certainly one of the most important threats to Thailand virtually everywhere is poaching for the wildlife trade. แน่นอนค่ะนั่นคือการค้าหรือการจับเสือไปขายนั่นเอง This is a picture of a tiger that was poached by a Vietnamese poacher in Hue Quoc Kheng. นี่ในรูปนี้เป็นรูปป่าที่ห้วยขาแข้งซึ่งมีคนบุกรุกเป็นคนis that Burmese เวียดนามีสเป็นชาวเวียดนามนะคะกำลังทำการจับเสืออยู่นั่นเอง Other threats to tigers include the loss of forest, the loss of habitat. Tigers need large areas of forest and connected habitat. อย่างที่ทราบการปกติเสือเนี่ยหนึ่งตัวก็คือจะใช้พื้นที่ในการครอบครองอาศัยค่อนข้างมากแต่เมื่อเกิด habitat restriction หรือการทำลายป่าเขาก็จะมีพื้นที่ไม่เพียงพอสำหรับการอยู่อาศัยและการแพร่พันธุ์นะคะ Another threat to tigers is the loss of prey in areas where there is not sufficient prey, and that is also usually due to poaching. If there's not sufficient prey, tigers cannot survive. เสือจะไม่มีโอกาสอยู่รอดแน่นอนหากว่าพื้นที่ที่เขาอาศัยอยู่ไม่มีปริมาณอาหารที่เพียงพอซึ่งก็แน่นอนค่ะว่าเกิดจากการเข้าไปบุกรุกแล้วก็เข้าไปทำลายสัตว์ป่าอีกเช่นกัน Yes, let me show you some of the most important areas for tiger conservation in Thailand. I think I'm going to have to come over here. So again, we don't know the exact number of wild tigers in Thailand, but let's say it's 150. A large percentage of those tigers are found here in the area that we call the Western Forest Complex. แน่นอนค่ะว่าเราไม่สามารถรู้จำนวนที่แน่ชัดได้ว่าจริงๆมีจำนวนอยู่ประมาณเท่าไหร่แต่ประมาณกันว่ามีอยู่150ตัวที่เป็นเสือที่อยู่ในป่านะคะซึ่งก็จะอยู่ทางทิศตะวันตกนะคะ Just say a little bit more about the Western Forest Complex. It's the largest protected area complex in Southeast Asia. It's nearly 18,000 square kilometers. So it's quite unusual to have such a large protected area. เพราะฉะนั้นพื้นที่ที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่รวมสมบูรณ์ที่สุดแล้วก็มีขนาดใหญ่ที่สุดสำหรับการที่จะให้เสืออยู่ในบริเวณหมายถึงเสือเนี่ยเขาก็จะอยู่ในบริเวณที่รวมสมบูรณ์ที่สุดซึ่งแน่นอนว่าป่าที่รวมสมบูรณ์ที่สุดของประเทศไทยก็จะอยู่บริเวณนี้ค่ะซึ่งขนาดก็จะใหญ่พอสำหรับเขาในการดำรงชีพ Other areas that either are important or potentially could be important for tiger recovery include the Khao Yai Dong Phaya Yen complex, which is right here. Other areas where some tigers may still persist are the Kengpachan Huiburi area and adjacent forests in Myanmar. There are some other places potentially where tigers could survive in Thailand, including the area around Pukio. There may still be some tigers down on the border with Myanmar, but if there are tigers there now, the numbers are quite small. ค่ะเพราะฉะนั้นแหล่งที่2ก็จะเป็นบริเวณเขาใหญ่แหล่งที่3จะเป็นบริเวณแก่งกระจานแหล่งที่4จะเป็นบริเวณภาคใต้ของประเทศไทยและแหล่งที่5คือภูเขียวนะคะ All right, so what can we do to improve tiger conservation in Thailand? Actually, Thailand has what they call the Thailand Tiger Action Plan, which was developed in 2010. ในปี 2010
ได้มีการทำแผนที่ชื่อว่า Thailand Tiger Action Plan ขึ้นเพื่อที่จะมีการควบคุมและอนุรักษ์เสือ This Tiger Action Plan was prepared as part of Thailand's commitment to the Global Tiger Recovery Program, which was formulated in 2010 in Russia. และแผนที่ว่าได้มีการประชุมและจัดตั้งขึ้นที่รัสเซียในปี 2010 นะคะ Okay, there are five main points for the Thailand Action Plan. Number one is strengthening direct conservation action. Actually, let me go to the slides. I'll go to the slides. That will be easier for you. So, priority action one is strengthening direct conservation efforts. That means having rangers, patrolling, protecting the areas and the tigers from poaching. แผนที่1ค่อนข้างจะเป็นในแนวปฏิบัติการก็คือ enforcement conservation จะเกี่ยวเหมือนจะเป็น ranger ที่ลงพื้นที่เพื่อที่จะคอยควบคุมแล้วก็ป้องกันบริเวณที่อยู่ของเสือเพื่อพิทักษ์เสือแล้วก็ไม่ให้มีการบุกรุกป่าด้วยค่ะ The second priority action is to do what's already been done, to do what's been successfully done, and replicate those protection efforts elsewhere. The best example of that is the work that the Department of National Parks with the Wildlife Conservation Society and other NGOs have done at Wei-Kwa-Keng, including Sud Foundation, is to do the same thing in other places. แน่นอนค่ะแผนที่2คือให้มาตรการที่มีอยู่แล้วดียิ่งขึ้นไปอีกปกติงานที่สืบนะคะเสถียรธรรมหรือ NGO อื่นๆทำคือเพื่อป้องกันสัตว์อยู่แล้วทำสิ่งนั้นให้ดีขึ้นและกระจายพื้นที่ในการทำไปให้ทั่วถึงค่ะ Number three, we need to strengthen and improve our research and information management. That includes sharing information from camera traps, sharing information about tiger movement from one place to another. แน่นอนค่ะอันที่3เป็นเกี่ยวกับ monitoring หรือการสำรวจนะคะมีการติดตั้งกล้องตามสถานที่ต่างๆเพื่อที่จะได้เห็นว่าเสือที่อยู่จากที่นึงเนี่ยเขาเดินทางไปยังที่ไหนบ้างหรือการคอยควบคุมสอดส่องจำนวนประชากรที่มีของเสืออยู่อย่างทั่วถึง The other thing we need to do is make sure that the Thai public, both citizens and government officials, understand the importance of Thailand for tiger conservation. เป็นว่าอันนี้สำคัญที่สุดเพราะหากไม่มีการสื่อสารที่เข้าใจระหว่างรัฐบาลแล้วก็ผู้คนไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาหรือทุกหน่วยงานที่จะร่วมกันทำความเข้าใจในการตรงกันและการมีส่วนร่วมที่จะเข้าใจถึงว่าความหมายของการอนุรักษ์จริงๆเป็นยังไงร่วมกันแล้วเนี่ยงานก็จะไม่สามารถสำเร็จได้ Thailand is one of only a few countries in the world where wild tigers have a chance of surviving. อันนี้ก็สำคัญที่สุดเช่นกันค่ะประเทศไทยถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศเพียงไม่กี่ประเทศในโลกที่ถือว่ามีสภาพภูมิประเทศที่อุดมสมบูรณ์ที่จะทำให้เสืออยู่รอดต่อไปได้เพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องทำภารกิจนี้ให้ได้ And that will take substantial investment in terms of more protection, more rangers, more patrolling, more efforts to work with communities. So NGOs, businesses, international organizations need to work with the Thai government to secure the resources needed to protect tigers into the future. แผนที่5 Tiger Conservation Strategic Financing คือการรวมทั้งหมดอันที่1ถึงอันที่4จากทุกหน่วยงานทุกภาคทุกองค์กรรวมกันค่ะ But again, the good news is
because Thailand has a strong system of protected areas, we can do this. และแน่นอนค่ะเพราะว่าเหมือนที่กล่าวมาก็คือจากทั้งหมดนั้นถ้าเกิดเราร่วมกันจริงๆก็จะเป็นที่ที่ให้เสืออยู่ต่อได้ I would just like to show you this video, if I can get it started, just a moment. There, I see it. So that was a video that was taken 2 years ago in the Western Forest Complex. And we have a number of other videos showing the same thing. Tigers are breeding, tigers are producing cubs, tigers are surviving in the wild. So we want to see more of that. แน่นอนค่ะว่าเป็นวิดีโอเป็น camera trap ที่ถ่ายรูปเสือเมื่อ2 ปีที่แล้วนะคะแล้วเราก็อยากจะเห็นสิ่งนี้เพิ่มขึ้นอีก Let me just close with a short story. เดี๋ยวเขาจะพูดจบเกี่ยวกับเรื่องสั้นๆนะคะ So, 3 or 4 months ago, I was in the Western Forest Complex. I was at the headquarters of one of the wildlife sanctuaries in the Western Forest Complex. And anyway, I was sitting eating lunch, middle of the day, and I heard this. Oh my God, what was that? And my friend says, it sounded like a tiger. And then about 10 seconds later, that can't be a tiger. It's the middle of the day. We're sitting at park headquarters. ถึงว่าทุกคนเข้าใจแล้วว่าเป็นทำเสียงเสือไม่ได้ So I said that has to be a video or somebody's playing a tape. You can finish story. I will tell it in Thai. Okay. So anyway, we said can't be a tiger. Somebody's playing a video, and then we went over to where there's an outdoor place where some women were preparing lunch at the edge of the forest. So we went over for lunch, and the women said to us, "Did you hear the tiger about 30 minutes ago?" And I said, "That really? My God, it really was a tiger." And so, in fact, we really did hear a tiger. สรุปก็คือคุณกรณ์ได้เจอเสือจริงๆในขณะที่ปฏิบัติงานอยู่ทางป่าภาคตะวันตกเป็นช่วงกลางวันก่อนที่จะมีการอาหารเที่ยงแล้วก็ได้ยินเสียงเสือคำรามแล้วก็ไม่เชื่อว่ามันจะจริงหรือไม่จริงแล้วหลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงเสือคำรามขึ้นครั้งที่2แล้วเขาก็คิดว่าคงต้องมีใครเปิดวิดีโอเสียงของเสือแน่ๆเลยหลังจากนั้นพอออกมากินข้าวเที่ยงแล้วก็มีผู้หญิงคนนึงถามว่าเมื่อกี้ที่ได้ยินเสียงคำรามก่อนหน้านั้นครึ่งชั่วโมงได้ยินหรือเปล่าแล้วเขาก็เลยระลึกขึ้นได้ว่าโอ๊ะแสดงว่ามันคือเสียงของเสือจริงๆนะสิ So anyway, that was the most amazing sound, unforgettable sound that I've ever heard. And that's our hope, that the tiger will continue to roar. แน่นอนค่ะสำหรับนักอนุรักษ์อย่างคุณกรณ์การได้ยินเสียงของเสือจริงๆการที่ได้รู้ว่าเขายังคงมีชีวิตอยู่จริงๆในป่าคงเป็นความรู้สึกที่ไม่สามารถลืมได้แล้วก็คงเป็นความรู้สึกที่แล้วฉันก็จะอยากอนุรักษ์เสือแบบนี้ต่อไปเพื่อให้เขาอยู่กับเราอย่างนี้ต่อไปอีกเรื่อยๆนานๆนะคะขอบคุณครับขอบคุณค่ะ